Черкесстан сөйлейміз, күн яхшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Озған юмада Қараша Черкес Республикасының халқының кезулі 45-ші сессиясы озды. Оның құлығында депутатлар, права сақлау құлықшылары, налух инспекциясының құлықшылары ортақшылық еттілер. Сессияның күн осығына 14 сұрау салынған еді. Олардың мәнерлерін санына республикалық аналық капитал ақында сұрау да болды. Бары салынған сұраулар бойынша келесілі ой тоқтаслар алындылар. Республикамызда тереклерді егу құлықлары тез барады. Соңы 5 елдің ішінде бізім юртымызда 1055 гектар ерді копиялық тереклер, соның санында 955 гектар ерді тез өсетаған еміс тереклер, 102 гектар ерді қозы тереклер егілгенлер. Бүгінгі күнде егілген тереклердің көбісі алма тереклер боладылар. Сондай болып, көп болмай республикамыздың ерлерінде кертпе тереклерді егілгенлер. 2023 yılda Kınaylandı EGU programması 70 gektar yerde taraltılak. Bu üsler investisiyalıq proyektlerde taraltuğun kalıvında bolaqlar. Sonun birgesine Qaraşa Şirkeş Respublikasının başı Sarashi Temrezov'tan karşı EGU men kişki baularda EGU programmasını taraltu 2019 yıldan beri yetimisli bardırladı. Bu zatlar sonu kılıklar tuğul 2030 yılga deyim baulardın yerlerin 2 qavatqa östürmeye kararlanadı, deydi Rashi Temrezov. Уут айының ортасында бізім қыралымызда совет әскершілерді Афганистаннан шығарудың күні белгіленеді. Бұ қауға да бізім көплеген егітлеріміз де болғанлар. Сондайлардың бірісі Ноғай районының яшаушысы Рамазан Джамакулов. Оның ақында біз түнеуінгі беруде хабарлаған едік. Бүгін хабарласуымыздың екінші бөлігін береміз. Рамазан халқымыздың бұрынғысыман қызықсын атаған адем. Кітапханаларда еге болып, тарих бетлерін ақтара тұрады. Ноғайдың яшау жолы, халық өнері, мәдениет байлығы оға жуық темалар. Анам үйреткен сөздерге. Анам мына теріді қайтып, илеп қайтып, не мына тонны қайтып айтылды. Тан сол затарды білетін еді. Атты қайтып үйретпей үйренеш керек білетін еді. Мына емлікті не тысласаң. Он деп етілді, тан деп етілді, тан деп білмеймін. Одан шығып бір конкурттардың қолында өскен кішкене өксіз болып. Қараслар оның нелері, айесі. Вот. Енді сол dört örme, no üç örme, dört örme, beş örme var edi onun alt örme, yalan örme de aitladı ona, dört örme. Sonra örümler nelerde yürütetten et, korsetten et, kayıp kayist et beyreğin. Şata de aitladı mına, yurtman ne de karıştırıp, kurpuydu. Sonra karıştırıp ne de, nana taslayaksın, bir iki gün türeyek, o aşıyık, onun tugun alayaksın deyip ne, onasın deyip yukalana ne deyip salıyızat yürütkün, anam yürütkün. Вот мен соның үшін айтатаны, мына бұрын заманда дейді, мына біздің Тамара айтатан еді, Шабаз ауылында үзім деп бір қыз қаяқылы болған, соны айтатан еді, тұқымын білмеймін соны. Сонаға бізді кішкей балаларды, қыз балаларды, аналарымыз акет беретен еді дейді. Сонда бізді көтеріне қайдан білемін, мына қызғылығы деп айтылады, о этика. Со қызғылығына, қайдан білейім, адетке, мына іс-сілеуге, қазан астырып нетіп, сонда пачи мына детский садикте болып дейді, ертенің кешкі сонда оқитан еді дейді. Ой үйрететін еді араб тілінде, латин, бір сонандай бір уникальный бір қысқа ақыл болған, сонадай бізде школлар болған екен. Соны айтамын мен, мына сөйлеген молодежға, основным бала кіммен тұрады? Анасымен. Анасымен анадан туған тіл деп айтылады да. Бала деген зат анадан көп затты алады, ағадан несе. Не аға затты? Ертеңде кетті құлығына, кеште келді, ана көтер затты да көріп, анауын деп етіксің, анауын аяққа салыксың, анауын деп етіксің, құры анаман зан емес. Сонан себеп бізде основным мына көтер сондай заттарды білмеге қыздар керек, қыздар білмеге керек. Ну, пішелер дейік. Сотым сөне сона дей, школлар нелер сондай болса екен бізде. Қай заман енді соны бір мұрадым бар. Айтпаға еркек адам қайды егіт де болсын. Қайды қайдым көп затты да білетін де не де болсын. Көтер зат қайтып айтсаң да, это оны айтпа керек. Ол ұят затты.
Salo kütüre bir şeyden kısa yıkıldın zavist. Onu ben makamda iddetten edin. Sonun sebep, bana bizim kızlardı, aslında kızlardı yürütmeyi kütür zatka da. Ben aytatırım ben, anam atta da gayet yürütmeyi gireyim. Kaydan bileyim, yüven gayet yürütan, kütür zatı biletten edin. Kaydan bilgen de otkara. As... Ayyelde bir gesek yas polası. Aşı, altı yas polamız biz. No, aslında bana menemiz onu izatlarına tartılatan. Ha, özüm anam bana tık peki, hadi koğuşu, bu mene şahit atalım gereğine ne keleten et dedi anam. Tık kudur edip tıkılıp karap dedi ana kaytıp, neydi, buna vışivka. Noğuşa harr eletti. Yeni son arneler salva götürü yürüdü, yürüdü taneleri dedi mene. Ot kara. Sonra sebep en son izatlar olsa eken, buna biz sonradan baslasa eken. Son zamanlarda Ramazan Jumakulov özünün aktör kevinde sınaydı. Şıntılayına da zegenlerden ar yaqlı zegenli. Былтыр язлык яз айларында бизим республикамызда биринчи кере художестволу фильмнин согулуу бажарылды. Рамазанга онда баз геройлордун бирисин ойномага буйрду. Кинодун дүйнөсү алемет кызыклуу, кужурлу, сыхырлуу болду. Рамазандын айтууна көрө ага бек ярады. Согул шагы тез аңсыздан өттү. Сөйлөгү заманда айел фильмди азырлоодун соңго кулуктары бардырылдылар. Эртен бир сун onun prezentasyası tozuğa kararlanadı. Yağı kızıksını Ramazan Jumakulov'tan yaşağında yağı tınıs buldu. Men atpın kündün rümne öngüm keledi. Zat dedim. Ne tohtalas, ne şıxadın, bil almayış mı? He? Ajda, gülüm adın. Burada değil mi? Ajda. Çöğü tane rasxatelis. Zajigalka, orkpa. Dur, Demirlan. Что случилось, Этай? Я тебя не просто научу. Ты у меня будешь участвовать на скачках. Ажип Затбек. Ару профессия. Я рада мага. Она брю актерский мастерство. Она гада браз бар. Он манда за анимация тык. Он да өзінде бір философиясы бар аши. Вот. Он манда браз нетвалдым интересоваться. Юрінмегі оқмаға бір заманда да кештету, ертедету деп қарасаң. Мне, например, мне сөйле, со ашы айтайын бас деп, со неді. Кеді Артурар, Найманов Артур, со кинодың несі. Онар менде өзілері кішкі заманда тренировка еткендер. Кегендер үйге сүйт-сүйт бір сөйлесе екен, звонит етті. Кеділер, мынадай затымыз бар бір, ана бір кастинг дейді сөйле, сона бір кел бір қарата деді. Бардым, сона бір Бранислав, со біреу адам яратты. Мынаға нау супрема көтүрө өзүнүн несин ойнап кетти. Сондон анимация этип, кайдан сценарийди алып метип, окуп нетип. Ну, вроде бары болуп тай көрөмүн. Сөйлө монтаж жасап барады. Сөй бир эки азбучкалар дейтлик деп айткан. Үйрөнмө бир заманда да кештүү. Эр жигит эл үчүн туат дейт огой. Элдин, халктын карын шеккен. Керек заманда колуна сауыт садак алып атланган эр адамдар Ногай жеринде бурунан жүрөдүлөр. Бу эр кисилерге икон халк аулы эңде сүйгөн эр болады. Эсиди басынан баслап айтайак болсаң, мен кичкий баладан бер мына кой, мал не көп баккан да. Мына картлар нелер кой бакпан этпей чыкса, барып касларын тоотуруп, таңланман этпей сүйөт аны өзүм. Сон зяттарга, ну, интересоваттан эмиш, орусча айткан заман. Осы қартлардан есіткенім, мына ауылды бір кесектер айтады, там 1800 бір зат незамында құралған еткенде өтіргі. Анар айтатан еді, бек ертегі ауылын ауы дейтан еді. Мұнда, ена ерде бізде төменде, мұнын яқта, кім Солтан Менгілгерей деп тұрған дейтан еді, Сохан. Сохан ауылын ауы төр ауыл деп айтылған дейтан еділер. Бізім ауылға кіретаған ерлерді айтатан еділер. Мана не деп Қылауыз не деп барым? Мен сол қабарда не саула көтер біз ауылдың жерлері болған дейді ана. Бізде мына мешітіміз болған, медресе болған. Мына сөре Захар Кумаратов Захар Руслан тұрады да, үйіне сөйерде көп мешітте болған дейді ана деділер. Сөйерде басқа яқлардан басқа мемлекеттер де нелер де келіп, квартирлерде нелер де тұрып оқығандар мына Құранға неге соны да адамдар да болған. Міне Ахлау Ахлов деп бір мырза. Вот, ол да бізде шилді со неде құтылған деп те бар еді білемін, о хабарларды да есіткемін. Вот. Бегертегі ауыл
bir 8 yıldızı bola bor dep de aytatan edilir. Mında деп айтқан заманда деп орысша. Мына культурный центр бун. В основном со мешиттер оқу кайдан со затар а деп администрациямыз. Мына тюрмалар нелер бар? Не деп болган? Эл бурганда. Вот онда тюрмада не деп болган? Сол биздин ауылга киргенден со токтамыз деп айтылган. Ой, кон халк соңунда болгон. Токтамыз деп. Вот Süt ayıttı tanıdılar aşı. Bilmem bizim özümüzün bölümümüz. Biz han kabile deyken so, hanın toğuruğunda yaşayan adam var. Mene bizim tıkım ne bu? Oyda turğamız. Onda bir 40 ayel bol turğan deyken. Bunun revolüciya geldiler. Revolüciya zamanında şaşılgan aşı. Onda kov adamlar, netkenler yok bu onlar mından. O kartlar ayıttı tanıdı. Mene Tarkan Paşa Hacı deyip bizim bir ahkamının pradedüşkası. O tonun özünü atlarda boğa Mırza Kayıp Aroda deyten edilir ana şüyeliler bulmay, karatlar ettiydi. Вот. Эне соңналар нелер салу көтөр айдаганнар революция кеген заманда. Бир кесек адамдарыбыз да сол жерде өлгөндөр де бар. Онан үлкен суу алып нетип дейтен еді, акам нем айтатан еді, сонда жоғарыға шыққандар неқа. Деп ойда тұрғанбыз, тұқымбыз, қалған қардашымыз деп салды. Анам да көп айтатан еді біздің нелеріміз нақыран. Оның анам Nesi, babuşkası birevi Jumaqullarga bargan bayga ona erte zamanda mana Xangereydin anası Jumaqul buna aytamız da söyle galaba bol turdu ma kim Muhammed Erejepovich ene sonların bir babuşkalar neleri menim abam babuşkası onalar radnoy Abdel singirler o sonra di xabarlar neler köp tıngılaytan em esimde turadı aşağı bir kesek zatlar turadı Bulay da egize deytanik, şerkeşler onlara yuqa deyler. Ayta tamma nesi, bazar yol boğan deyler. Ayttan da, kartlarımız ayttan. Sonda, ayağa uğur bolup bir pişe bari atırgan zamanda egiz bala tapkanım so yolda. So sonadan son so egize deyip ketken de, ondi xabarlar ayta tan edi. Bune oyda yaşağamız, kaydam, bir kesekler bizge, anam şerkeş deyip de aytadı, abaza deyip de aytadı. Onun kutu tüp manesini men aytalak tüm manesini ömürü Ноғай болып тұрғанбыз. Ну, шеркеші білетанымыздың неміздің манесі, міне темірханалар Хангерейдің нақасы. Оналар міне нерде Қылышқабақта аталықта болғандар. Қамболат міне біздің дедушкамыздың несі қардашы, ол Бестенейде аталықта болған. Сонан себеп шеркеші де сөйлегенбіз біз. Абазаша да сөйлегенбіз. Ну, тіл білген арутте, арабша да сөйленер бір-бірлеріне. Йолдасылық Алаллык деген аңламлар бу адамларга бос сөз тул. Кишкили бир орамда шапкан, бир казаннан ас ишкен достор ак сакаллы эрлер болганынша айрылмайдылар. Кардашың акындары сөз айтпага, күн савабы да бар, Аллаһсыз сүйгөн зат албетте мен онун акында мен айтпасам ким айтар деп эртемиз кичкиле биргебиз. Бирге өскөнбүз, бирге школага барганбыз. Школда да Бірге оқығамыз Алла. Қойым білейм, математика не бетті, мен ой ярдам етсем, өзінші маға деме болып, оны қайдан білейм. Ауылдың станция валиында бар, бірге ойнағамыз, бір-бірімізді баз етіп. Ол өзінші ұстықалағы үлкен ойында, мені де Алла разы болсын, Алла. Біз орамызда әлемет орам, бек әлемет ярасы қорам. Үлкенлеріміз бізім Алла оларымыз разы болсын, кеткелеріміз бек халал адамлар еді. Ол өзінің баласында, қоңғысының баласында өзінің үлкен көріп, соны тәрбие алғанбызды. Әлбетте әдет, жол, Аллаһты білдіріп үйреткен адамдар, Аллаһ берекет берсін оларға жалғасы. Кішкелей спортта, кішкелей ақыр түрлі соревнование, Рамазан. Мына халықта голы көп болмайды, өзінше бек талантлы деп адам. Көзінше адам мақсат болмайды, сөйле айтпа амалым бар. Сонан деп айтайын кішкене шабуға да ойынға да мына игілікті бір жақта біреу бәсетек болса ол жерде бірінші болма соғысып онда да бірінші болма соғысып школымызда шаппаға кім берейін десең күтесің ұзатады гимнастикаға барсақ онда ең ұстам олайды мысалы гимнастикаға көтереміз ұзатады сәл топ біз айта алмаған заттар двойной салтолар олады десаңыз
Siz bir saat üstlük. Oyun desin, oyunda desin, sonra da onun trikleri kubaca. Oranın trikleri özüm çözüm, benim triklerim özüm çözüm. Sen deyip olup, bir kız ettin. Allah razı olsun, buna zapalın yetişken yerimizde var. Azamat Allah razı olsun, Kitayev. Bir bizge gün terbiye verken, tazalıkı yürütken, kardeşlikı yürütken, konuslu yürütken, ekonomikçisi soğuk orandı. Sonra deyip olup, avuzu suyup yürütken onlar, halkı suyup yürütken onlar, halkın içinde sonuna birge buna paydalı olsan arızat da sol arulukte uçası etken azamal. Hayır dedi, sportta varsan perival 5-6 kim aytı sani, ikon halkı kola aytı sani. Oyundan barıp kim perimes alasın, ikon halkı kola aytı sani. Sol form olup, sol halden yaşamız. Ondan Allah buyurdu, sonra söndüp ol askerge Afganistan'a gitti. Onda da haber yüze etmese de istesinde pek kavga etken yaslar. Pek kavga etken yaslar. Bir onun ardında yasırgan adamlar da o yigitliğini körüşkendir. Allah, köp kıyınlık körgün. Yüzü yaralanan yaslar. Ana en halal dostun sonunda yöytüp, Cumayev edikti. Akelip, dönüş etken de ol yaslar. Ondasın ketip, yüzünün soğuk basını ahırına yetkerip, yüzüne kayıp gelgen. Men bilesimden onu ekşi körü, orijin karasını izvezeğe prezapilat etkenler o yazdı. Ama da bergen yoklar ne de, neden sep Allah bilet. Ama da müna yürüğün yigitliği. Yüzü ondan son sport kayılığına verip söylüğü, uşu, karate, denzatlarda bek bilmeye çalıştı. Ondan men de Allah nasıl versin ya Allah. Allah'a şükürlerim. Medresi tavus gelgen zaman da ekomuz bayağı hayırlı demeydi sonra yazıt. Şkola açtık avulda Vera Isila deyip onda da bayağı bizge bergen zatlarımızı yüzümüz, yani tapkan zatlarımızı avulun balalarına vermeye çalıştık. So zaman da terbiye alan balalarımız bunu dükkünde halkımıza, kralımıza paydalı. Hayırlı olanlar, yükün hayırlı olanlar, balalatımız olanlar. Kişkinler de var şimdiden Allah onlara rahmet kılsın Allah sen. Onlar da esin kalatır marifiz. Ondan Allah nasıl verip o da ikonumuzun baja olduk. Eki haftalı sıkıntı alıp Allah'a sonra sonra yuklatadı. Yani bugün gün gözleri birge gelemiz Allah'a şükür. Men de iyilik, men de kıyınlık o kasında, ona da iyilik, onda kıyınlık men kasında men halal dostum olsa yukun, yukun bayılık olur. Ya Allah sen, Allah-u Teala onağa şükür elhamdülillah. 8 baladın atası, 8 baladın atası, ona da yukun yigitlik. Arı yigit yasar, herten bir sün zaman geletir. Bugün, tünün, bugün 14-cü, 12-cinde kardeşim 60 yasına toldu. Hayırlı saatke bolsun, sağlık ona, onu Allah versin ya Allah. Yani ona yasarını üylendirip, onun karalısında ola bizim ballarının hayırını görgün Allah nasip versin ya Allah. Yiğit adam Allah süsün onu ya şükür elhamdülillah. Ya Allah sen. Allah. Kop arı maktav sözler aysar edin. Akıllı, terbiyeli, namıslı. Onun artık adam diğer sıkıntı vardı. Halkın sevişi, imanlı. Allah'a şükür. Balalarda iman şimdi onlarda katılıkpan yüzünü gözüken, atası anası gözüken katılıkpan onlarda adetke, yolga, namazka terbiyelenmeye çalışadı. Şimdi ben tek tek bir dilerini alası, o ballarda akıtın ihtiyarımın üylendirip onların Allah ona iyiliğini görsün ya. So iyilikte bana da Allah'tan dileyme bir iyilik versin ya. Faydalı olup, hayırlı olup, neke kıyışı olup, yürgünde olup. Halkım Allah iyilik kontrolüsü versin. Yüzünün yigitlerini de bilmeyerek halk. Yigitlerini, elbette yigit adam yüzünü kokuruğunu sokmaz, men nazayman nazayman deyip aytpas. Ama da biz çoğurup toğular, onlarda bilip, onlarda natlarını zankka şıkarıp, onlarda körüm et. Allah aitse şükür ahimine. Tek bir onlarga tuğu. Bugün günümüzde toğurumuzda bek alimet alimet adamlar var. Allah da bizge Allah nasip etsin sordu da. Aldığa şıkarıp, onlarda natlarını zankka şıkarıp, körüm alıp, nasip de Allah yaşasın.
Рамазан Джымакулов арияқлы өнерлі адем. Ол домбыра шалып, бұрынғы ноға ерауларын ерларын ерласа, көңіл аулап адемлерді төгілегіне ейса, өзі де рахатлық табады. Мында бізге Қобан ноғайына домбыра асылаған адамдардың бірісісіз. Қайтып басланғанды сол іс? Мен мақамайда таныды. Бәне мүтінмес айтпа. Хажисқақ деп болған Кумыков. О, мен дедушқама сөтілес екен онар. Со юртларда бірге неткендер. Со мен домбырада алып кен заманды үйгі. Яс, со заманда. Ажысқақтың домбырасын қайдан тапқасын деп ма құрсо ең соңы біз мауылдарда со Ажысқақ ерлан екен. Вот. Оны білмеймін мына сөйлеуге коммунистердің ластылары неге наман бір қақта бір культуи инструмент не деп наман үйтіп разрешат еткен екендер. Соны жоқ оңнан сүйген еткендер. Көп адамдарды со не үшін домбыра үшін даже отырған адамдарды бар екен. Сонда дейін ау домбыра деген анау үйтіп ерланмайды анау науман сұлтқалап хабарлар сол тарихларды мына орысша айтқан заман поэмаларды егітлер нелерін ақынан науман хабар айтылған екен сонымен неткендер башы басынан ну халыққа неге хабар айтып мына домбырама еткергендер дейді көп адамдар сондай вот адеп өзім үйренген мәнесі мына Солтанбеков асау не танисыз көтереңізде сол бір ансамбль еткен еді не деді дворец культурада сонда келіп сонда қараман етпе деп сонда бір домбыра тұр мынадай туеді мына латлары езден болып деп вот сонда да біраз деп нетіп қарау уа сен ойналасың сенде слух бар не деді де сүйсің маған домбырат са берейін деп сол домбыраты маған берді нау подарить деді сонан со үйге алып келген заманда со ақам Ажысқақтың домбырасын қайдан тапқасың деп маған сөйтіп бір неткен еді мен оны білмеймін де со соңында істемен әші соңында хабарлап со Ажысқақ ойнаған дейді мына біздің ауылда последний болып ең соңында со үйреніп бастадым қайдан аңлар деген заманда Альбир Романовтың несін соны Қазтуған кімді аз ауыл міне сөйлеп біраз несін шығардым да бағасын сонардың сол аңларын нелерін сонадан нетіп тыңлап записьлері бар еді алдында деген портативный нелерде сонарды тыңлап нетіп сөйтіп жүре алмаймын жоқ мына адам қанында бар тая қанында бар сөйр оны подсознание деп айтайық орысша адамдарда қан бар соны нетсең көтеру тобырыңға жиылып нетіп сүймейтін адам жоқ бар мына біздің міллетте мына домбырады тыңламаған етпеге сүймейтін адам жоқ бар міне балалар нелер сөйле школда бала сол алып міне көтерісте ойнайлар бұл күндерде біздің ердесіміз өзінің 60 сыйлық мерекесін белгілейді біз оған алдыда тек тынышылықты берекетті ем әйел насыбын сағынамыз Бәлі елдасылар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яқшылық бақ қалыңыз.